Cuotv jauv mingh nziaauc loh, mingh jiex Iu-Mienh bieqc Meiv Guoqv 50 hnyangx nyei wuic. Maaih ziex norm guoqv Iu-Mienh daaih caux jienv nziaauc, daaih caux jienv mangc lorqc, caux jienv houc. Gan jienv daaih mangc oc, laengz zingh oc. Ih hnoi naaiv 25 hlaax 23 lorqc. Yie naaiv lungh zungv njang loh, liouh mingh nyei ziouc. Ndorm yie mbuo, ndorm wuov yie mbuo daaih taux naaiv daaih, yie mbuo taux naaiv daaih, yie naaiv zanc naaiv yie waanc mbuo ih hnoi nyei naaiv. Taux naaiv ninh mbuo mbenc ga'naaiv loh, haiz wuov maaic nyanc maaic hopv wuov, ninh mbuo yie naaiv zoux nyanc zoux hopv daaih maaic yie naaiv. Liuz naaiv weic norm wuic naaiv weic Iu-Mienh. Yaac da'yietv nor laengz zingh Tin-Hungh lorqc, laengz zingh Tin-Hungh koi jauv bun wuov, bun Meiv Guoqv jien, Meiv Guoqv jien dorh mbuo Iu-Mienh, dorh mbuo ndortv naanc mienh daaih. Da'yietv nyungc laengz zingh Tin-Hungh. Da'nyeic, aengx laengz zingh taux Gauv Jiem mbuo, Juov Mengh mbuo, ninh mbuo duqv daaih taux naaiv deic-bung daaih ndaangc jiex ninh mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh zipv ninh mbuo daaih liuz koi jauv daaih aengx dorh jienv mbuo Iu-Mienh daaih taux naaiv daaih nduov wuov duqv njien-youh baengh orn nyei, kuh yiem nyei dorngx daaih. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Mbuo yiem mbuo deic-bung ndortv naanc gengh kouv nyei mv baac laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo Meiv Guoqv nyei jien koi gaengh bun wuov mbuo ndortv naanc mienh bieqc daaih yiem naaiv deic-bung gengh a'hneiv haic, laengz zingh haic. Ih hnoi duqv daaih buangh deix dangh buangh dangh wuov ninh mbuo Gauv Jiem mbuo ziex norm guoqv nyei mienh daaih yiem Zong Guoqv, Yunnaamh, Ndau Guoqv, Taiv Guoqv, aengx caux Faatv Guoqv, ziex norm guoqv yietc daaih lorqc. Zanc naaiv yie ziux diqv dien naaiv daaih yie gorngv deix waac hietv jienv naaiv. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic gan jienv daaih mangc oc. Laengz zingh camv jiex lorqc. Mbuo Iu-Mienh naaiv daaih benx yietc norm gorn hnangv, yietc norm yietc fingx mienh benx yietc biauv hnangv mbuo. Se gorngv daaih bun nzaanx daaih hnangv nor hnangv, zinh ndaangc mbuo daaih benx yietc biauv mienh. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc daaih naaiv daaih nziaauc oc. Deix dangh mbuo mangc gaax ninh mbuo zoux nyei gong. Laengz zingh. Naaiv yie mbuo gorngv doic naaiv, zinh ndaangc loz-hnoi ndiev baan doic mv heuc, ndiev baan doic, maaih mv buatc loh, ih hnoi duqv buangh doic, ih hnoi wuov 50 hnyangx nyei, yiem naaiv America deic-bung mienh, mbuo mienh taux naaiv duqv 50 hnyangx aqv. Yie mbuo mv deix gaengh qualify lorqc, duqv 40 lengh hnyangx. Mv baac daaih jorm hnyouv nyei bun mbuo mienh fingx aqv, 12 fingx mienh aqv ih hnoi aqv. Yietc zungv yiem nzengc naaiv mi'aqv loh. Hello, ninh taux lorh mv baac kuv buatc cuotv, kuv buatc cuotv wuov faanx hnangv, cuotv hnangv mv buatc ih zanc buatc daaih loh ninh buatc daaih. Buatc daaih yie mbuo Leiz Weiv. Naaiv yie mbuo Leiz Weiv yiem sie loh longx hnangv wuov. Mangc daaih gaax yie mbuo jiu-fing. Gaax, gaax. Gengh se mangc gaax naaic. Mbuo deix nyei oc. Muoz-doic yaac loz-gaeng doic oc. Mbuo yangh jauv loh. Mbuo mienh nyei eix leiz yangh jauv juonv jienv nzangc hnangv mbuo jiex hnyangx nor hnangv nor. A'hneiv duqv buangh oc, a'hneiv duqv buangh mbuo yangh jauv a'hneiv. Duqv buangh mbuo yangh jauv nzueic gau, laengz zingh. Laaix njiec, longc hnyouv meih zoux kuv sic. Laaix longc hnyouv meih zoux kuv sic. Nyei domh nauz naaiv, nyei domh nauz naaiv lorh mv buatc. Naaiv nyei nor. Laengz zingh, laengz zingh. Jiex daaih maiv loh nzuonx ninh mbuo mingh maiv loh. Maiv nzengc aqv. Naaiv mienh, mbuo mienh ih zanc benx zoux ตำรวจ, longc hnyouv duqv buangh oc. Saeng-Fuqv, yie Saeng-Fuqv. Yie Sai-Forng, Sai-Forng. Sai-Forng. Heuc hnyouv meih mbuox? Yie heuc Zanc Hinv. Zanc Hinv oc. Yie mbuo nyei, naaiv yie mbuo nyei dorn-fun lorqc. I've been in for about 20 years now. Yeah. No, I was not born in a camp. I was born in one of the village. Yeah, I think it's, I'm not sure which village, but I think it might have been Chiang Mai. I believe, I believe. Jiem, Jiem naaic doz, Jiem naaic doz. Mbuo ndortv mi'aqv. O, a'hneiv, a'hneiv duqv buangh ninh. Ninh yaac zoux jienv hungh baeng gengh a'hneiv gau, longx hnyouv gau, benx ninh mbuo nyei muoz-doic aqv. Naaiv deix muoz-doic za'gengh daaih mangc. Oh, okay. Naaiv i ziux video aqv. Naaiv, one day. Anfang? Okay, hold on. Let me see. Oh, arm aqv. Okay, aengx duqv gangv deix. One, two, three. Alex, biaux. Alex. One, two, three, cheese. Alex, yiem wuov ndau. Oh, hnangv naaiv bung daic aqv. Naaiv ninh mbuo i muoz-sieqv benx nyaam, dauh naaiv benx nyaam, dauh benx dorc biaux oc. Ok. Laengz zingh camv oc, a'hneiv duqv buangh oc. Tov Ziouv laengz jienv ceix fuqv bun ih hnoi naaiv.